Ok, tam sim no yuav los mus qhia txog qhov thib xya yom. Thib xya no xws li yuav qhia txog qhov nej kho es lub ntsej muag kom du du zoo nkauj zoo nraug tuaj na. Ntej tshaj plaws thaum es koj pab tau lub Photoshop no los lawm no ces koj ua li no, koj mus qhib koj daim duab es koj yuav coj los mus txiav. Piv xws li yog ntawm no. Ok, thaum tau li no los lawm ces koj mus saib na, koj lub ntsej muag nws yuav muaj muaj pob zoo li koj pom ntawm no, muaj pob li no. Yog koj ib ce muaj muaj pob li no, koj xav ua kom nws txhob muaj pob li no no ces koj ua li no. Kuv piv txwv li tias kuv yuav ua qhov ntawm no kom nws txhob muaj pob na, ces kuv cia li tha xim rau thaj tsam no kom laib ntawm lub ntsej muag no yom. Ok, no ces kuv mus nkag rau qhov select, nkag rau qhov color ramp. Kuv mus tau tes rau kom pom lub plhu no tseeb tseeb ces kuv ok xwb na. Tom qab ntawd ces koj mus nias tus F11 nyob rau tom no. Ok, nias tus F11 no na. Nias tus F11 no yog teej fill. Ces koj mus cancel nws ces koj nias F9, koj nias F10 tus no. Ces qhov twg nws tsis yog nyob ntawm lub plhu ces koj muab tshem tawm kom tag. Cuaj ces koj tua cov xim liab liab no tawm, rau qhov nws yuav mus ua rau cov lwm qhov ces nws qhov nws tsis yog nqaij ces yuav ua rau plooj plooj yom. Cov ntawm caj dab no ces kav liam yom, tiam sis qhov hauv dub dub no, lub pob ntseg no los tau tua tawm thiab. Plaub hau no. Tseem ceeb tshaj plaws yog cov qhov ncauj qhov ntswg thiab qhov muag ne, koj yuav tau lwv. Tau li no lawm no ces koj mam li nkag mus rau qhov yuav luag kawg, nws muaj tus hais tias teej fill yom. Ok, teej fill. Tus puag ta mas yog teej fill tab sis nws muaj F11, tus no yog teej fill. Koj xav mus rau 70 los 80 no ces koj tig tus no, tig tus no, tig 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 li no. Tig, koj tig li no tau lawm, ok mus. Ok, ne, thaum koj kho tau lawm ces nws twb pom es lub plhu mos mos tuaj ne, yog plhu zoo kom du du ci ci tuaj lawm yom. Koj txav tom no. Koj txav qhov no nws mus siab ces nws yuav ua rau nws siab tuaj xwb. Tab sis mas peb tso li 10 xwb nws yeej ok lawm yom. Tso li 10 no, koj ok mus, ne, koj yuav pom lawm. Ces koj yuav piv txwv li tus phov tas thiab tus ze no mas nws sib txawv deb lawm. Qhov ntawm no nws ua no, ces yog koj xav ua kom es cov pob ntawm no ploj kiag no ces koj mus tiv tus no. Koj mus tiv lub no, koj cab no, ces nws pawv os. Yog pawv cov muaj muaj tias tej no, hlau ncuav tej no koj cab no ces nws pawv na. Nws yuav pawv li no mus. Koj yuav tsum ua kom du du koj mam los ua no nws thiaj zoo nkauj na. Yog koj tsis ua li ntawd no ces nws yuav tsis zoo nkauj yom. Muaj lub tiam dub dub no kuv tua tawm, tua tau tawm tib si. Muaj lub pob no tshem tawm. Nej pom ntawm no, lub tiam dub dub no kuv xav tshem tawm los tig rau ces pawg thiab. No yog ua kom lub ntsej muag du du, tawm nqaij du du tuaj yom. Thaum nej tso mus ces kuv yuav los qhib daim tiag tiag thiab daim thaum kho tau lawm nws ho sib txawv li cas yom. Daim thawj xub tom no yog daim kho tau na, daim tom qab no yog daim tsis tau kho, nej yuav pom lub plhu, saib zoo zoo ntawm lub plhu no yom. Saib zoo zoo lub plhu no no, nej yuav pom. Lub plhu no nws du du, lub plhu no nws lawv hlauv ncuav no yom, ces nws kho tau zoo li no. Ntawm no yog kho ntsej muag yom. Yog kho ntsej muag muaj li no.